RVA lisu sete nalo seketiasu tim kwa tiama abama izan zabu ajusute kwa yunyu zaiti kwa ku so chami kwa bi myama kwa bi Italy kwa usabe khabi mine suni so solo mulyama ti pha niro chiro ngama ti pha John D Crow chami ngalo ti pha John D Crow te yangolo phe kwa hyukama mi ngalo ti pha John nya it's Roma jete hwa phu shingo English te India mu Kalakata lo phe kwa solo mulyama ngalo bi ti pha nya myama kwa la jisini ti pha ti wa phu ni shama wuni goti jikwa myama kwa usa gudo shido chala ma bana bai ti pha zu kwa jisini yingai mi mine sini thoga bi usa be khite solomo lyama ngalo ti pha John D Crow nya amya chijini joswa bi amya ch sethuso solu soleti wa ngama wuni bana bai ti pha zu nya ite Italy kwa jisi usa be khabi mine sini tho solomo nama bi zifu kama mi ngalo bi ti pha John D Crow nya Italy kwa usabe khabi mine sini thu Solomon nama bi juwa wa lyama ngalo ti pha D Crow nya Italy kwa myama kwa bi usabe khabi mine sini thu solo wa lyama ni ro chiro ngalo ti pha John D Crow nya ti tu hi hangwa sli ko che Italy kwa ti pha ti wa phyo la wa ti pha John nya ti pha ti wa phyo la ka ne ti tu hi hangwa chingwa ko che myama kwa ilama ngalo ti pha John nya myama kwa chilama jete idabu tiakama lophunya molemia lophukwa ngalo tulubi nya myachu setu shi molemia lophukwa usami mekama mi ngalo zati kwa ti pha jonya titu hi angwa chicho kote taung lophukwa usami menama bu jiwa kama mi ngalo ti pha John te taung lophukwa usami menama bu jiwa kama jete taung lophukwa English me bu amya chi tiama jami ngalo tulubi ti pha jonya myachu setu shi usabe khute taunglo phikwa chakama mi ngalo ti pha John taunglo phikwa chikama jete Catholic Jesus zabu thiro ngai mi matyama mi ngalo tilibi ti pha John nya amya chi setu si English me ju kwa tyama me phapute hati phokwa umula nama bi amya chi setu sin ti tu hi hangwa chi shi kho thi hama chi shi ne che yinya me phapute hati phokwa umu nama bi juwa mulyama mi ngalo ti pha John nya amya chi setu si taungu mu kwa usa gudo shido usa be khama ga ma wuni taungu mu kwa ngai mi usa halula su jolama ngalo tilibi ti pha John bi female ti pha jonya thiwa bi usa gudo shido chakama wuni taungu lo phe kwa usa halula su amya tyala ma mi ngalo taungu mu kwa bi yibu dabu halula su bunya ti haro halula ma mi ngalo ti pha jonya yibu halula su ti haro te kuri ti ga ne zanu zabu te mi ne sni thu ma ga na ma bi sni thu so hin te phu ga sni so za li chro te ngai mi ne sni thu ma ga ma mi ngalo tulubi pin di kwa bi myama kwa usa gudo shido chala ma female ti pha zo kwa bi ti pha da nga ma bi ga dinya ko di jikwa Catholic so de ko mu so ti pha wa ti tia ma Roma lo phe kwa thu bo ku sin myama kwa usa mi me na ma bi ti pha bu de zifla na ma bi thu bo ku sin thu bo ga ma ngalo Bokane ko so de ko mu so ti pha wa ti nya ti tu hi ha cho su hi ko the female ti pha zo de myama kwa tong lo phe kwa usa mi me na ma bi zifu kala ma mi ngalo ti pha John D Crow cha mi ni the ti the la na ma ti sna ma na thi ni the cha ma gu du mu na lo khro gla so ajusote akhu shamuwa